Djabièrnè último nos a tin nos Youth Job Fair ku nos a organisá di parti Plenchi di Trabou spesialmente pa nos hóbennan. Nos a wak bèk na un evenemento eksitoso. Nos a tin total di algu di 140 hóben ku a registrá. Tin algun tambe a drenta sin registrashon. Dus nos a mira ku nos a krese den e kantidat di hóbennan ku ta presente. Nos ta sumamente kontentu kon e evenemento aki a bai. Ainda nos no tin e resultado di kuantu hóben eksaktamente a logra haña un bijbaan òf un vakansiebaan. Nos ta bezig hasiendo evaluashon awor aki, dus nos ta bezig hasiendo evaluashon ku tur e kompania ku organisashonnan ku tabata presente. Anto nos ta spera pa fin di siman ki nos por tende algun kosnan kaba. Pero nos ta ferwagt tambe ku den e simannan ku ta bini aki, e periodo aki e e werkgevernan lo tuma e tempu pa nan bai hasi e solicitatiegesprekennan ku e hóbennan. Dus nos ta spera pa awor aki ku 2 siman nos tin un tiki mas bista kuantu ta e hóbennan ku a logra haña un vakansiebaan ku nos feria di karera. E empresarionan, doñonan di trabou, organisashonnan a reakshoná hopi positivo en komparashon ku aña pasá. Nos a mira ku esaki tabata un mas grandi i tambe mas mihó bishitá. Nos a repará si ku e parti mainta tabata un tiki mas rustig, parti tardi un tiki mas drùk. Dus nos a hiba tur esakinan tambe den evaluashon por ta den futuro pa si riba un djasabra pa purba traha mas mihó ku e skolnan tambe. Pero all by all tur e feedback nos a risibí te ku awor tabata positivo. Nos a papia tambe ku diputado Silberie ku tambe tabata presente. El tabata presente práktikamente henter e atardi i a pasa pa skucha tambe di e trabou ku nos ta hasiendo na Plenchi, e rason di ku nos a organisá tambe e feria spesialmente pa nos hóbennan i di su banda tambe e ta para tras di esaki tambe ku e feria aki ta pa nos hóbennan por desaroyá nan mes, pa nan por siña étika di trabou, nan por gana un tiki sèn èkstra i desaroyá nan mes komo persona tambe.